Hai ripengrang, pilsata rimchaksotaiamo ia da·alni dal·ba video-na. Ripengrang, ian da·alni date baita ong·engaha. Da·alni date 18 tarik aro ja 5, 2024 mo. Da·o nisoenggipa sakantikon ripengrang, na·simangkoba pringnam mo. Unigimin ripengrang, ian da·al 18 tarikni formulako niate nina, ian baita ong·gen, baita ong·jagen. Aro da·alni salde ian 12 club ong·enga ripengrang mo, jekon 12 club ong·enga, mai ong·gen, mai ong·jagen. Da·o na·simang niangbo formularangko chu·gimik video-ko name dake mo. Unigimin da·ode ripengrang, jekon an·ching 18 tarik, ian da·alna formulako on·na skangba, an·ching re·bagimin result-rangko niate nipilna, ian first round-o baita re·barahachim, 38 mo. Aro second round-o baita re·barahachimna, second round-o 11 mo. Da·ode ripengrang na·simangna, jekon anga mijalni video, mijalo anga jekon na·simangna on·ata, da·o na·simang iano nikna gita man·aha, jekon 38-o 100% success ong·ako na·simang nikna gita man·jok ripengrang mo. Aro na·simangna aganata ripengrang, jekon Sukrobar salde ong·aha, success day ineba aganata ripengrang mo. Mijal Sukrobar salo na·simang 100% ian 38-o successful ong·ako na·simang nikna gita man·jok ripengrang mo. Uandake chacha ripengrang, da·o anga na·simangna ia 12 club-oba, ia video-ba jekon anga on·na gita miksongenga, da·o na·simang name dake niangbo, anga baita baitakon esape on·na miksongenga, da·o na·simang chu·gimik video-ko name dake niangpachina mo. Unigimin ian first round-ni 38 aro second round-ni ong·aha 11 mo. Da·o iano first round-ni 38 aro 11 ia minggnini formulani gita dake da·o an·ching nianggen. Jekon iano 3 plus 8-ara ong·aha baita ga·akenga. Ian 11 ga·akaba mo. Jekon 1. Da·ode ian 1-ni value-de 6 ga·akenga ripengrang mo. Indakeming da·ode, aro bata iano second round-niko nigenchim ong·ode, 1 plus 1-ara ong·aha baita ga·akenga, 2 ong·genba mo. Ian 2-ni value-de baita ga·akenga, 7 ga·akenga ne. Jekon first round-niko an·ching nikna gita man·aha, 6-ming 1-ko, aro second round-niko ong·aha, second round-nikora ian 2-ming 7-ko nikna gita man·jok mo. Indakeming da·ode ia minggnini gita dake formula, 2-ming 7-ni gitan ong·genma, ma ia 1-ming 6-ni gitan ong·genma, da·o an·ching nianggen ripengrang mo. Da·o niangbo na·simang, aro ripengrang ia formulako on·na skang na·simangko anga request ka·a, jejerangan video-ko like ka·kuja, like ka·mangba donangpachina nang·ni ka·saani chinchi ripengrang mo. Maina uno bang·aha like-ko man·genchim ong·ode anga an·tangba name dake tarina gita gisiko sugunga, indiba na·simang like ka·na gita gualaia, ba like ka·na gita sikja, aro jejerangan angni channel-ko subscribe ka·kuja, subscribe ka·e donbo, unbaksana bang·a kanti dakgipakoba all-o sikdepe donbo ripengrang ne. Je somoioba anga video-ko upload ka·o, nang·ni mobile-o notification-ko man·sona dake ripengrang mo. Da·ode ripengrang anga iano dingtangmancha note ka·e donanggen. Jekon an·ching first round-niko nikna gita man·aha baita 1-ming 6-ko, aro second round-niko ong·aha baita nikna gita man·aha 2-ming 7-ko mo. Da·ode ian 2-ming 7-an ong·genma, 6-ming 1-ni gitan ong·genma, da·o an·ching iako name dake nianggen ripengrang ne. Indakeming ian, an·ching iano formulako niate nigenchim ong·ode, first round-ni 38, second round-ni 11, tarikni 18 mo. First round-ni gita, second round-ni gita aro tarikni gita anga na·simangna formulako tariatengenga, aro na·simangna jekon success ong·an somoio success ong·enga ripengrang mo. Indiba basakobade beben nang·ni angni nikanio kattana na·simangni ba angni nikanio 65 mo. 65 target donga. Ia 65 target ong·genchim ong·oba basakobade 56 dake ultaiba re·banaba donga. Ong·jaode, ripengrang mo, FR-o sokbagija SR-o sokbaniba chance-ba donga. Nige dakaia ripengrang mo. Uni gita dake, da·o na·simang kal·miting somoioba on·tisa, name dake simsake kal·bachina ripengrang, aro da·alde uan 12 club ong·enga ripengrang ne. Indakeming ripengrang, jekon anga number-rangko on·atenga na·simangna ia video ge·sano, ian ong·gen ripengrang, jekon na·simangna on·atenga. FR-ni gita aro SR-ni gita ong·enga ne. First round-ni gita aro second round-ni gita ong·enga ripengrang ne. Uni gita dake da·o na·simang jekon first round-o by chance success ong·ako man·jagenchim ong·ode, ba result re·bako first round-o man·jagenchim ong·ode, second round-o na·simang bang·a bang·gijarangni gong 5 ka·emangba, gong 10 ka·emangba na·simang an·tangtangni kal·gipako man·pilna dake joton ka·pachina second round-o mingba ripengrang ne. Da·ode hai niangbo, jekon anga iano formulako name dake chu·gimik on·na gita miksongenga ne. Indakeming ian, iano baita ong·enga, 9 mo. Aro iano 2, ianoba 2, iano 9, aro iano 11, aro iano 11, iano 4, aro iano 11, aro iano ong·aha, baita ga·akenga, ianoba 11, aro iano 10, iano 5, aro ianoba 5, aro iano ong·aha 1, iano 10, iano 6, iano 6 mo. Da·ode iano, an·ching first round aro second round-ni gita niate nigenchim ong·ode ripengrang, iano baitako man·enga. First round aro second round-ko name dake niate nigenchim ong·ode, iano 1-ko man·enga ripengrang ne, ia 1-ko man·enga. First round aro second round-ni gita mangmang namia dake niate nigenchim ong·ode 1-ko man·a. Aro last-gipara ong·aha iano an·ching 6-ko nikna gita man·engaba mo. 6-ko nikna gita man·enga. Indakeming ian 6ming 1-ni gita important number ong·katbaenga ripengrang ne. Indakeming da·ode an·ching ianoni ja·manoba da·o ia last-gipaode 6 man·enga. Da·o ultate sapate niao baita ong·gen, baita ong·jagen, iakoba na·simang chakchike niangpatechina mo ripengrang mo. Da·ode iano ultate nigenchim ong·ode baita ong·gen, baita ong·jagen, ian a·bachengode 18 tarikni gita niangnok, uni ja·mano second round-ni, uni ja·mano first round-ni 38 ne. Iano baita ong·enga, 1, 4, 2, 9, 9, 5, 6, 1, 8, 1, 7, 7, 9, 8, 6, 4 ne. Da·ode iano first round aro second round ultate nigenchim ong·a ong·ode, uan apsanan ga·akenga. Indiba iano 1-an ong·enga mo. First round aro second round ultate nigenchim ong·ode 1-an ga·akenga. Indiba jekon an·ching da·sio ia last-gipa biapora ong·aha, baitako man·a, ia 6-ko man·aba mo. Da·ode baitako man·skaha, 4-ko man·skaha ripengrang mo. 4-ko man·skaraha. Uni gita dake jeba ong·bo, da·o na·simangna iano on·a name dake miksongenggipa number-rangko da·o na·simangna joljol name dake on·a gita miksongengjok. Da·o na·simangba video-ko katkagija nipachina, ong·jaode name dake ma·sijanaba donga. Video bijangchirango anga maiko aganengachim, maiko aganjengachim, name dake knatime ra·angpachina ripengrang mo. Da·o iano skanggipa ian 1-niko nina, uni ja·mano 6-niko ne. Uni ja·mano 2-niko, uni ja·mano 7-niko. Da·o skanggipa 1-niko kal·genchim ong·ode ripengrang iano baitako kal·na gita nangenga. Mainanoba ong·a second round-o 11 re·bara ripengrang mo. Second round-o 11 re·bara. Uni gita dake ripengrang, da·o na·simangna iano agantenga. Iano kal·na nangenggipa number-de 91, 1 ending gita ne. 1-ni ending gita. Ian 91 aro uni ja·mano 61 ne. Da·o iano 1-ni gita on·atenga, 91 aro 61. Indiba ian 1-ni ending gita mo. Indiba uan 1-ni nokko sokbaengenchim ong·ode ripengrang 19, ong·jaode 16 mo. Da·ode iarangoniko ripengrang na·simang bako kal·batna gita nangenga. Da·o na·simangna anga select ka·e on·angenga. Jekon iano kal·batna nangenggipa 91-ming aro ia 16-ko ripengrang ne. Baita baitako, 91-ming aro 16-ko. Indakemingba ripengrang na·simang ia minggnikoba watpanabe. Jekon 19-ming 61-ko ripengrang mo. Mainanoba ong·aha na·simang iako watgija gong 5 kaimangba ra·chapachina, ong·jaode gong 10 kaimangba ra·chapachina, indiba kal·batna nanggipade ia 91-ming ia 16-ko kal·batchina ripengrang ne. Indakeming da·ode na·simang iako screenshot ka·e rakkibo, ong·jaode lekkarango seemingba rakkibo ripengrang. Da·o indakeming da·o joljol 6-niko niaskanaha mo. 6-niko kal·genchim ong·ode ripengrang, jekon an·ching nikna gita man·enga, iano 6-niko kal·genchim ong·ode, baitako kal·na gita nangenga. 6-nide ong·aha ian 67, 67 aro 64 ne. 67 aro 64. Ian 6-ni nok gita mo. Indiba uan 6-ni nok sokbagija ian 6 ending sokbagenchim ong·ode, jekon iano 76, ong·jaode 46 ripengrang mo. Indakeming ripengrang iarangoni na·simang ia 76-ming ia 64-ko kal·batskabo ne. Baita baitako, 76-ming 64-ko kal·batskabo. Indakeming ia minggnikoba bang·a bang·gijarangni ra·chapachina ne. Indakeming da·ode joljol 2-niko niangskanaha mo. Da·ode ian 2-nira ong·aha, baita ong·gen, baita ong·jagen. 2-niko niate nion baitako kal·na gita nangenga. Ian 29, uni ja·mano 24 ne. 29 aro 24. Ian 2-ni nok gita mo. Indiba ian 2-ni nok sokbagija ian 2-ni sokbagenchim ong·ode 92, ong·jaode 42 ripengrang mo. Indakeming iarangonikode da·o bako kal·batna gita nangenga. Ia 92-ming ia 24-ko kal·batskabojok ripengrang ne. Baita baitako, 92-ming 24-ko kal·batskabojok aro ia minggnikoba na·simang bang·a bang·gijarangni ra·chapachina, ia na·simangni jako pangchaka, baitani kal·gen, baitani kal·jagen ripengrang mo. Indakeming da·ode joljol iano 7-niko niangskanaha mo. Ripengrang 7-niko niana skangba na·simangko aganenga, jejerangan angni membership-o join ong·e dongna sikenga, join ka·na gita man·gen. Jekon anga uano na·simangna join member-rangoba salantian post ka·enga, anga 11 bajina skang skang number-rangko post ka·enga. Aro uno join button-ko sikdepia loge loge level number 1, level number 2 aro level number 3 na·simang nikna gita man·gen. Level 1, level 2 aro level 3. Bade level-o na·simang join ka·na sika, join ka·na gita man·gen. Jekon anga first-gipa level-ode house ending number, aro gnigipa level-ora ong·aha single number, aro gittamgipa level-ora ong·aha FC number ne. Bade level-o join ka·na sika, na·simang join ka·na gita man·gen. An·tangtangni namnikao ripengrang mo. Indakeming da·ode joljol na·simangna iano 7-ni gita niangskanaha. 7-niko kal·genchim ong·ode ripengrang baitako kal·na gita nangenga. Direct ian angni nikanio 73 aro 78 ne. 73 aro 78. Ripengrang ian 7-ni namen important ong·enga, jekon 73 aro 78 mo. Indiba ian 7-ni nok gita, indiba 7-ni nok sokbagija ian 7 ending sokbagenchim ong·ode ripengrang 37, ong·jaode 87 ne. Iarangoniko ripengrang ia 37-ko, 37-ming ia 78-ko kal·batbo ripengrang ne. Indinba da·alde baro club ong·enga. 38 re·baoniko tirsa minus ka·emingba 37 re·baniba chance donga ripengrang ne. Uni gita dake da·o na·simang iano kal·batna nangaba 37-ming 78-ko kal·batbo. Aro ia 73-ming 87-koba na·simang bang·a bang·gijarangni ra·chapachina ripengrang ne. Indakeming da·ode na·simangna joljol house ending-ko ra·baenga. Ian house ending-ko kal·genchim ong·ode baitako kal·na gita nangenga. H-ni capital ian house ong·gen aro A-ni capital ending ong·aigen ripengrang mo. Da·ode ian house number de 1 house aro 7 house ne. 1 house aro 7 house aro ending-ara ong·aha 7 ending, 7 ending aro 6 ending ne. Da·o iarangoniko na·simang an·tangtangna nikanio badiako target ka·e nikenga, badiako nambate nikenga, na·simang iako select ka·e kal·aibojok ripengrang ne. Indakeming ripengrang ia mingbri gimikko kal·gopnabe, minggnikosan kal·aibo, mingbri gimikko kal·gopgenchim ong·ode, mamung profit-an dongjawa mo. Uni dake minggnikosan kal·aibo, minggni choose ka·emingba. Indakeming da·ode ripengrang, na·simang chu·gimikko ma·siani bebe ra·a. Indakeming da·ode, je jerangan video-ko like ka·kuja, ka·sapae nang·ni ka·saani chinchi like ka·emingba donangpachina. Indakeming hai an·ching nisona ian da·al baro club-ni, ian 12 club-ni, Sonibar 30-ni result-ko ripengrang mo.